Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx aengx duqv buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Yie Liuz Hiaang. Liuz dongh mba'hnoi wuov norm คลิปวิดีโอ wuov, yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih mangc yie zuangx nyungc miev nor. Nyungc miev naaic dongh nyungc miev oc. Nyungc miev naaiv heuc หญ้าแฝก. Liuz yie zuangx daaih yie wetv ninh gorn dorh mingh maaic. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh mv gaengh duqv mangc nor, dangh norm คลิป jomc yie แนบ jienv link liuz daaux nqaang mingh mangc duqv oc. Liuz nyungc miev naaiv mv daan maaic gorn ganh hnangv, ninh nyei dueiv ninh norm mv baac maaic duqv nyei. Liuz ih hnoi yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc yie zorqv ninh nyei norm daaih hnangv haaix nor zoux liuz cingx daaih maaic duqv nyaanh. Gan jienv yie daaih mangc oc. Ih zanc naaiv หญ้าแฝก nyei norm mbuo dorh mingh pui nqaai daaih oc. Liuz yie gorngv yie dorh mingh gitv nqaan gomv liuh nor. Ih zanc hnangv nor naaiv mbuo dorh mingh gitv gaengh duqv oc. Naaiv ninh maaih jienv normh nangv o haaix, normh ndaauv haaix zorpc jienv nyei. Mbuo zuqc dorh mingh sou nzengc, sou bun normh nangv o haaix ninh cuotv nzengc mingh liuz cingx daaih dorh mingh gitv. Ih zanc naaiv yie dangh jienv bun muangx. Nyungc ga'naaiv norm naaiv laic haih kaatv mienh nyei. Hnangv nor nor ninh sung nzengc loh nzunc naaic. Zengc ndaauv deix hnangv, nangv wuov deix wuov mbuo sou guangc nzengc aqv. Nzunc nzueic haic oc nzunc naaic. Liuz nangv deix naaiv mv baac mbuo mv guangc oc, mbuo liouh pou ndeic zuangx lai. Nzunc mbuo daaih lorz hlauv dorh mingh zoux gitv nqaan biaa, liuz aengx dorh mingh zoux gitv nqaan pangh. Naaiv ih nongc ndaauv yietc metv lengh oc. Ih zanc naaiv yie fioux dorngx daaih jaax pangh gitv nqaan oc. Gitv nqaan naaic mbuo zuqc maaih jienv pangh, bangc jienv pangh gitv. Gorngv hnangv mbuo mv bangc pangh gitv nor, mbuo gitv yaac mv bienh mv yaauc. Ih zanc naaiv yie lorz hlauv daaih jaax pangh ndaangc. Naaiv yie jaax pangh bangc naaiv ndiangx-gorn. Naaiv gorngv hnangv mbuo yiem naaiv ndiangx-gorn nor, ninh aengx gauh laangh, luqc aanx nyunc yaac mv jorm, aengx gauh yaauc deix. Naaiv yie bangc jienv ndiangx jaax. Yie nongc nyungc hlang gitv oc, nongc nyungc hlang gitv nqaam. Naaiv yietc diuh yie maeqv zoux i diuh daaih hnangv nor. Gitv nqaam hlauv naaiv, yie nongc ndaau 1 metv lengh oc. Liuz mv baac mbuo zuqc nongc nqaai, mbuo zuqc nongc hauh nqaai oc. Gorngv hauh nyiemc nor, mbuo zuqc pui nqaai daaih. Naaiv yaac faekc mbuo zuqc dorh mingh ziemx wuom ndorn daaih ndaangc oc. Naaiv ciuoqv faang, saaix faang naaiv ndaauv lomh naaiv oc. Ndaauv naaiv ndaauv. Jiez gorn mbuo zorqv daaih nyatv, nyatv taux naaiv biaav. Nyatv jienv hnangv nor. Naaiv gitv nqaam pangh naaiv, yie zungv norm dorngx naaiv yie zorqv mbaeqc jienv oc. Naaiv mbaeqc jienv liuz hnangv nor, mbuo gitv nqaam naaic, mbuo hnangv nor nanv jienv liuz, mbuo yietv daaih yietv donx hnangv nor, donx bun ninh baengh. Mv bung naaiv ninh za'naaic baengh yaac mbuo zorqv daaih donx norm dorngx naaiv orqc. Donx, mbuo yietv donx bun ninh baengh hnangv nor, liuz mbuo cingx daaih zorqv daaih gitv. Mbuo zorqv norm daaih liuz, mbuo zorqv ninh gorn donx bun ninh baengh ndaangc liuz cingx daaih dorh daaih gitv. Mv nzunc mbuo gitv hnangv nor, baeng ziepc mingh oc. Mbuo zorqv daaih liuz donx bun ninh gorn, bun ninh naaiv gorn naaiv baengh mingh liuz, mv nzunc mbuo dorh daaih gitv, mbuo zorqv daaih hnangv nor nanv jienv liuz, yietv zorqv hlaang gan ga'ndiev nzenc jienv hnangv nor liuz, mv nzunc longc qaqv nyei baeng bun ninh ziepc liuz, mbuo waan hnangv nor, yietv waan dopv jiex mingh. Donx bun baengh, bun ninh gorn baengh liuz, yietv zorqv hlaang daaih hnangv nor nzenc jienv, yietv baeng bun ninh ziepc, yietv waan hnangv nor hnangv oc. Donx bun ninh baengh liuz hnangv nor zorqv hlaang daaih yietv nzenc hnangv nor, yietv baeng. Naaiv mbuo nyatv hlaang, hlaang ninh yietv jomc mbuo yietv nyatv nor, hnangv haaix nor nyatv ninh duqv oc. Nyatv bun ninh jienv mingh mv dungx ndutv hnangv, hnangv haaix nor nyatv yaac benx nzengc. Gitv nqaam naaiv mv aqc oc, hec nyei. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung maaih miev benx gitv nor, gitv daaih nongc yaac duqv, gitv daaih maaic yaac duqv. Ih zanc yie mbuo nyei deic-bung naaiv, nqaam hnangv nor naaiv yietc simv 15 norm mbaatv. Maaih deix naaic jaaix taux 18 norm mbaatv yaac maaih, jaaix gau. Janx nor mbuo gitv daaih bieqc gau daic zungv benx nongc. Gorngv hnangv mbuo ganh haih gitv nor, mbuo aengx gitv hoz nyei liuz, ninh gomv liuh haic, gomv nyungc ga'naaiv haic, yaac nongc duqv lauh aengx gauh yaauc. Gitv nqaam naaiv mbuo mv zuqc nongc buonv-zinh camv oc, mbuo njiec qaqv naaic hnangv. Buonv-zinh naaic mv camv. Gorngv hnangv mbuo maaih jaa-sic jaa-dorngx nor, mbuo mv zuqc njiec buonv-zinh. yaauc nyei gitv nqaam aqv. Naaiv yie aengx ziux deix nyei gitv nqaam nyei pangh bun mienh muoz-doic mangc oc. Yie hnangv nor zoux. Naaiv nqa'haav naaiv yie jaax daaih ndaauv cuotv nqa'haav hnangv nor daaih. Hitv deix dangh mbuo gitv nqaam daaih nor, mbuo zorqv daaih lorngx hnangv nor, lorngx ndaauv nyei nqa'haav hnangv nor. Ndaauv nzuonx nqa'haav naaic mbuo jaax yietc maengx hnangv oc. Dongh mbuo zueiz norm dorngx naaiv, mbuo liouh jienv dorngx zueiz norm dorngx. Liuz mv ndaangc naaiv mbuo jaax jangv nyei hnangv nor. Jangv nyei hnangv nor daaih liouh an normh dongh mbuo gitv wuov. Liuz norm dorngx naaiv mbuo aengx zoux jienv mbaeqc hnangv nor. Naaiv norm mbaeqc naaiv mbuo liouh nongc, mbuo zorqv nqaam daaih dorh daaih hnangv nor donx, donx bun ninh baengh. Nqaam nyei gorn nor haic, yaac faengc nyei gorn haic, dorh daaih donx baengh liuz mbuo cingx daaih dorh mingh gitv. Mbuo zueiz jienv norm dorngx. Liuz mbuo gitv nqaam daaih liuz, nqaam naaic ninh hnangv nor, ninh maaih dorngx an. Mv bungx naaiv an nqaam. Nyei gitv nqaam pangh naaic hnangv nor oc. Maaih mbuoqc naaiv hnangv. Hec nyei mv aqc. Naaiv gitv ziangx yietc simv nqaam yaac oc. Gitv daaih naaiv mbuo oix zuqc pui nqaai. Naaiv normh naaiv, a'jang mbuo gitv wuov mbuo dorh mingh ziemx wuom ndorn daaih liuz, gorngv hnangv mbuo gitv ziangx nor, mbuo zuqc dorh daaih pui bun naaiv normh naaiv nqaai mingh. Naaiv gorngv hnangv mbuo dorh mingh gomv nor, naaiv ninh gorn mv bung naaiv yiem ga'ndiev oc. Naaiv dueiv mv bung naaiv yiem gu'nguaaic. Dueiv mv bung naaiv yiem gu'nguaaic. Gorngv hnangv mbuo dorh mingh gomv liuz haaix gomv ga'naaiv nor, naaiv yiem gu'nguaaic bung liuz, naaiv yiem ga'ndiev bung. Pui nqaai daaih liuz cingx daaih dorh mingh lapv jienv an jiex oc. Ih zanc naaiv gaengh nqaai naaiv mbuo dorh mingh an jiex nor ninh haih waaic nyei. Yaac baeqc hnangv nor naaiv, mv daan dorh daaih gitv nqaam gomv liuh nduqc diuh hnangv oc. Mv baac dorh daaih zoux duqv ziex nyungc nyei, dorh daaih pou ndeic zuangx lai duqv. Liuz mv baac dorh daaih zoux muoc hnangv nor mv baac duqv oc. Gorngv hnangv yie maaih ziangh hoc nor, yie aengx ziux deix video bun mienh muoz-doic mangc. Mbuo zorqv yaac faengc nyei norm hnangv nor naaiv daaih zoux muoc hnangv naaiv ndongc naaiv hnangv haaix nor, yietc nyeic hnangv haaix nor. Liuz ih zanc norm clip video naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic gan ziex daaih nziaauc, gan ziex daaih mangc yie gitv nqaam. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv oc.